Zréck op Lëtzebuerg, wou de fréiere Procureur vun Dikrech, Jean Bour erkläert, wéi um Beispill vum franséische Justizminister Dupond-Moretti, Politiker zu Lëtzebuerg kënnen, oder net, bei enger Prise illégale d'intérêts poursuivéiert ginn. 1868, wéi mer eng nei, erëm eng nei Verfassung kritt hunn, do ass dra stoe komm, datt giff Ministeren duerch d'Chamber en accusatioun gesat ginn. Wat heescht dat en accusatioun? Dat heescht ganz kloer, dass, dass am Fong geholl et d'Chamber ass, déi decidéiert, an zwar net nëmmen opgrond vum Code pénal, mä déi esou decidéiert, ob se strof, ob dat, wat e gemaach huet, strofbar ass. Se erfannen also am Fong geholl en neie, en neien Code pénal fir e Minister. An se decidéieren, ob dee soll poursuivéiert ginn. Stroossbuerg, déi hu, also ech mengen all déi Gremien, Greco, d'UNO an esou weider, déi soen scho Jore, ech hunn dat scho vru Joerzingte geschriwwen, schaaft dat do dach of, well do steet an enger Iwwergangsbestëmmung, 1868, En attendant, datt do e Gesetz dat regelt, ginn déi vun der Cour supérieure, vun der Cour supérieure ofgeuerteelt, kënnen awer net méi kréie wéi 5, wéi Réclusioun an esou weider, dat heescht speziell Regelung. Dat Gesetz, mir schaffen, mir, mir bastele jo elo nach an der Verfassung, datt mer dann d'Verfassung schreiwen, dat heescht, e Min. Ech däerf Iech do nëmme soen, datt bei deem elo Rapport iwwert d'Geheimdingscht, déi Auer-Geschicht do sollt ofgestëmmt ginn, do huet, do hunn zwee politesch Responsabel, Deputéierte Bausch a Meisch, gesot vu laufenden Kamera, Mir sinn net Riichter, mir kloe kee Penal un. Do hätt ee misste soen, Artikel, liest emol Är Verfassung, do steet dat, do steet dat wuertwiertlech dran, datt Dir dat maacht. Dat kënnt Dir, dat kënnt nëmmen Dir maachen. Dir sidd déi Eenzeg, déi dat maache kënnen. Do huet emol an der Affär Roemen, Loosse mer emol Nimm, dat soll ee, mee da wëssen d'Leit ëm wat et geet. Journalist Röhme vum Journal. Deen huet verzweiwelt gesicht fir e Geriicht ze fannen, fir engem Minister hei eng Affaire pénale ze maachen. Du ass en, bon, en huet natierlech säin Affekot och, déi hu sech, wéi soll ech soen, déi wollten do e juristeschen, déi, bon, ech mengen, Laboratoire e bëssi. Du si se leschten Enns higaang, si jiddwereen huet gesot, jo mir sinn dat do jo net, d'Verfassung seet, Dat do ass d'Chamber, déi déi Accusatioun mécht. Du sinn se op den Tribunal, hunn se eng Citation directe op den Tribunal correctionnel gemaach. Jo, du seet den Tribunal correctionnel, egal wéi ass dunn herno gesot ginn, wéi déi Verfassung ass, mir sinn net zoustänneg, mir sinn net zoustänneg, mir kënnen dat do net maachen, egal wat deen aneren Text elo dat. Dat heescht engersäits, Eng Onméiglechkeet an zweetens och als Deputéiert, déi hu, als Minister, déi hu jo keen, déi gi jo net no normalem Recht vun engem Tribunal, d'Chamber ass jo awer keen onofhängegt Geriicht, also déi, déi ginn do géint all Regele vun der Konscht giffen déi verurteelt ginn, ma déi giffen herno op Stroossbuerg goen, se giffen hir Affär do, do gewannen. Also, an d'Belsch, déi, mir hunn deen Text deemools vun de Belsch ofgeschriwwen, net bei de Fransousen da, mee bemol nëmme vun de Belsch, déi, do seet d'belsch Jurisprudenz, déi seet, jo, déi, déi, déi Reglementatioun do, déi klappt net, déi, déi, déi daacht näischt. A mir sinn nach ëmmer am Gaang, well mir jo Ministeren haten, joerhonnertelaang, déi jo sech un d'Strofgesetz gehalen hunn, déi ni voll mam Auto gefuer sinn, déi och Gott sei Dank ni en Accident haten, dat se verschëlt hunn, déi och net bestiechlech waren an esou weider. Duerfir ass de System gaang. Mee do hätt emol eng Kéier ee missten, hätt eng Affär misste platzen, wou mer gesot hätten, mir kënnen näischt maachen, wou d'Tribunäl hätt misste soen, mir kënnen näischt maachen. Mir däerfen och näischt maachen, mir sinn net zoustänneg. An d'Chamber selwer seet, Dat do ass näischt fir eis. D'Verfassung, Dir sidd et, Dir sidd déi eenzeg, déi dat maache kënnen. Dat heescht, do hätte mir och, do hätte mir wierklech Schwierigkeeten, wa mer do missten zum Schluss e Minister condamnéieren. Ech mengen, d'Differenz besteet doranner, datt d'Ëmwelt. bësse bei de Magistraten a bei hinnen vläicht net esou virulent ass an net direkt schonn, de Minister ass knapp Et besteet jo och doranner, da well Lëtzebuerg ganz kleng ass. Et huet domadder ze dinn, an do, déi Diskussioun ass och nach net gefouert ginn. Dir sot zwar ëmmer, oh, oh, mir. Déi Diskussioun, also ech mengen, Dir kënnt grad, Dir kënnt och kengem Affe, kengem System verbidden, fir aus engem Affekot e Minister ze maachen. Et ass esouguer net onbedéngt, Dir musst natierlech net Bauer gewiescht si fir Landwirtschaftsminister, Dir musst net ëmmer een, awer mee esou technesch Ministèren, well soss sinn och e Minister, dee keng Ahnung vun Droit hätt oder vun dem Fonctionnement vun der Justiz, mee dee wär senge Conseillere jo komplett ausgeliwwert. Entweder seet en, wann e Riichter kënnt, wa se gär méi giffe verdingen, allez hopp, da soe mer jo. Also ech mengen, d'Riichter sinn och, do ass Déi, déi maachen hei net esou déi, déi, déi politiséiert wéi, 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 wéi am Frankräich, déi elo oppassen. Mee se kuckt, se hunn natierlech vum Minister eng gewëssen, a wat de Minister méi laang an der Politik täteg war oder sech soss net grad duerch Magistrate frëndlech Aussoen dobausse gezeechent huet, datt dann D'Riichter, ouni datt déi elo do vill matenee schwätzen, datt do jiddweree sech, ja, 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 dann hänkt et dervun of, wéi deen Eenzelnen eben Fangerspëtzegefill huet an a sech do net direkt versicht fir d'Riichter, war jo, also et war ëmmer e Steckenpferd vu verschiddene Ministeren, Dir schafft näischt, déi Geriichtsvakanz. Vu deen Term Vacances judiciaires heescht just, datt do Vacatiounssitzungen sinn. Dat huet näischt mat Vakanz ze dinn. Et sinn eng ganz Partie Saachen, déi jo da weiderlafen a wou sech muss ofgestëmmt ginn, Dingschtpläng opgestallt ginn, wini huet wien Dingscht, si Plazen, déi ëmmer musse besat sinn, de Parquet muss ëmmer besat sinn, den Untersuchungsriichter, d'Chambre du Conseil, wou jo dann ëmmer d'Detenuë probéiert hunn, de Vakanz, well déi changéieren. Elo probéiere mer mol, vläicht fale mer elo op Leit, déi méi Mollo sinn. Jo, ma voilà, an da gëtt et e klengen Ausfluch an esou weider an esou virun. Also, wat natierlech elo méi Magistrate kommen, mee et komme jo och méi, méi Aarbechter, méi Familljegeriicht an esou weider, och Sitzungen, mee net esou vill. Wann elo, wann ech hei, ech ginn als Beispill Dikrech, Wa mir zu 3 um Parquet waren a mir hunn eis déi zwee Méint missten andeelen an do ass den Permanence, dat war herno no no 5 Deeg huet er ugefaangen nervös ze ginn, wann dann e Polizist iech ugeruff huet wéinst iergendenger Topegkeet, dann huet er op eemol gesot, sot, hutt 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 der soss näischt fir nuets um 3 Auer wéi dat do? Also ech mengen dat war ëmmer, a wann dann esou gesot ginn ass, jo déi maache praktesch 4, 5 Méint am Joer zou. Dat war ni grad ganz, dat hätt ee kënnen och aneschter awéckelen. Mee wéi gesot, dat, wéi et elo psychologesch, dat hänkt ëmmer vun deenen Eenzelnen of. Wat menger Meenung no och, mee wéi gesot, also déi Situatioune gläiche sech. Mir hunn hoergenau bal deeselwechten Text, wat d'Prise illégale ubelaangt. Mir hunn och Situatiounen, wou ee scho kënnt Situatiounen eraus duerstellen, wou dat kënnt sinn, wann dee betreffende Minister net oppasst. Dofir muss een, misst een dann zum soen, hei déi do Dossieren hu mer nach lafe géint de Riichter a kommt, gitt déi, schreift, paakt déi an eng Këscht a schéckt Ärem Premier déi a sot, ech wëll näischt mat deenen doen ze dinn hunn. Wat natierlech ëmmer ass, mee dat ass och erëm, wéi dat ëmmer esou leeft, besonnesch och bei eis, Sou Suspiciounen. Wann Dir en Affekot dee Minister gëtt, dee seet natierlech, ech loossen a menger Etüd alles falen, ech zéie mech do zréck, ka jo och net anescht, zitt sech zréck. Wéi wäit datt dee sech mental awer net zréckgezunn huet, Well do kann een nëmme soen, et gëtt keng, et gëtt och do kee Verbuet fir en Affekot Minister genannt ze ginn. Dat kënnt em jo och, déi Situatioun, e kënnt jo och seng fréier Clienten op engem anere Ministère begéinen, e kënnt déi an der Santé begéinen, e kënnt déi an der, ech weess net, an der Landwirt, also egal, quer duerch den Gemüsegarten, en Affekot ka jo ëmmer emol herno Cliente vun em, vu sech begéinen. Dann ass natierlech och ëmmer e Problem, e Client, deen Der eng Kéier gesinn, deen eng Kéier voll mam Auto gefuer ass vun 20 Joer, an Dir sot, Merde, dat do ass den. Dat ass den Här Dingens, den Här Schmit, loosse mer ëmmer déi lëtzebuergesch, net de Lambda oder den de Beta, dat ass den Här Schmit, ass dat do net deen, deen. An datt en da seet, Dir frot elo gär eng Autorisatioun fir Waffen ze droen, déi kann ech, ech kann deen Dossier net maachen, well Dir waart eng Kéier bei mer an der Etüd. Da seet deen der awer och, sot, Dir hutt, Dir hutt, Dir hutt plädéiert, ech si verurteelt ginn, ech hunn Iech bezuelt. Elo ass déi Saach eriwwer. Also de Problem ass och ëmmer, wéi een dat iwwerzitt. An de Problem ass ëmmer eng Affär vun do, bei deem Fluen. Schwätzen net vun deenen, ech hunn en Dossier, ech war säin Affekot an ech huelen herno iergendwéi eng Décisioun an deem senger Affär. Oder ech hunn eng Plainte gemaach an ech féieren déi als Minister weider. Mee dat ass esou, esou en, wéi soll ech dat elo nennen, esou, esou, esou ver, verwässert, vaseux, vaseux, woubai een awer net ka soen, jo, en Affekot däerf ni Minister ginn. Dat kënnt Der net soen. Do hänkt et eben dervun of, wéi deen aneren d'Saach gesäit. Woubai et esouguer Situatioune gëtt, wou Der sot, Wann e mech e bësse kennt oder esou an e soll eng Décisioun huelen, da riskéiert et an de Géigendeel ëmzeschloen, well dat gëtt et och. Also elo däerfe mer eis hei keng Bléist ginn. Ech hunn dat eng Kéier, ech wëll net soen erlieft, dat war mir egal, ech hunn eng Kéier als Friddensriichter, Juge de paix, Directeur, déi Zäit wéi mir nach op d'Steeë gaange si mat de Mannerjäregen oder de Faillitten, Notaire huet Stee gehalen, Friddensriichter huet missten, deen huet dee Cahier des charges misste kontrolléieren, en huet missen derbei sinn. Do war dann een, dee scho virdrun, déi Stee virdrun, wou mir net derbei waren, perturbéiert huet. En hat kee Sou a kee Frang, en huet ëmmer mat gesteet. Do war ni e Polizist derbei, seet den Notaire. Deen do, also deen do versaut déi ganz, déi ganz Stee do. An deen houng um Telefon, esou wéi Dir do stitt. Hei war de Bistrossall, do war de Gank an e Büro dernieft an do esou den Telefon. An deen huet sech dann esou hallef an de Sall gestallt, hallef dernieft an telefonéiert. Du hunn ech zu deem gesot, Sou, lo fänke mir un, wann ech gelift, lo hänkt Der an. Lo geet et duer, Dir ënnerbriecht elo. Deen huet dat net gemaach, du hunn ech d'Hand drop geluet an du krut ech awer eng, also ech weess ewell wéi dat ass wann ee KO ass, deen huet mat vollem Hörer huet dee mir eng bei de Leit zou hei do op op d'Nues gedickst. Ech war esou wéi de Boxer deen deen net direkt op de Buedem fält, mee deen emol Wat ass do? D'Leit hu gelaacht. An deemools de Curateur, dee koum, deen huet, du rifft deen emol d'Gendaarmen, deen hat schlecht verstan, dee wosst guer net, ëm wat et giff goen. Et huet eng Stonn gedauert, ier dee kéim, war den Typ ewell laang fort. A meng Fra, déi jo Doktesch war, war déi Zäit zwar nach net bestuet, mee du hunn ech déi ugeruff, du kënnt, jo, sot déi, d'Nues ass gebrach. Bon, et huet een awer weider näischt, et huet just gebludden. Du, bon, war dat eriwwer. An Du ass den Typ, de Polizist huet en huet en an d'Ausnüchterungszell gesat. Du hunn ech dann de Procureur, den Parquet emol ugeruff. Substitut huet dee gesot, mee déi hu mir nach näischt gesot. Ma elo soen ech deene Bescheed. Du ass deen emol verhaft ginn an deen ass an Untersuchungshaft gesat ginn. Ech hu mech guer net ëm d'Affär gekëmmert. An du kënnt et dann op den Tribunal. Ech war déi Zäit um Friddensgeriicht. Ech hunn déi Leit jo ganz gutt kannt, Verhältnis eins a. Dunn kënnt d'Affär an d'Sitzung. En hat esou e Casier, Rebellioun, Ivresse au volant, Divagation d'animaux, Port d'armes, esou kleng, esou Gekrätzels. Du ginn déi em eng Geldstrof. Mir war, ech war guer net béi, ech hunn hir, ech hunn hir Situatioun jo gutt verstan. Dee, dee versteet dat, datt, datt mer elo net kënnen Do dee Stro, deen anstänneg strofen. D'Press huet jo geschriwwen, jo, de Riichter huet den, huet deen ugegraff. A wann Der dee gesinn hätt, dat war ee wéi en Haus. Also dat wär nun dee leschte gewiescht, deen ech mam Kolli geholl hätt. An du seet deemools den, de Procureur huet mer selwer ugeruff, du huet dee gesot, dat do ass jo, dat geet jo als Strof net duer, mir maachen Appell. Hunn se Appell gemaach an du ass e mat 4, mat 4 Méint ferme heem gaang. Dat war elo keng Staatsaffär, mee et ass nëmme fir Iech ze soen, wéi bemol, an an duerfir ass déi Kréi, déi haken sech keng Aen aus. Dir hutt déi, déi iwwerdreiwen, ech wëll elo net an Detailer goen, mee Dir hutt awer déi, déi. normal hir Aarbecht wëlle maachen an déi vläicht d'Tendenz hunn, fir ze soen, mir kënnen elo hei net, mir, mir mussen hei äusserst restriktiv sinn, mir mussen deen do, mir, mir, hein, well dat anert ass natierlech, wann de Minister seet, jo du waars fréier Client, kënns an de, jo, an esou weider. Mee dat, déi Situatioun fannt Der och op anere Plazen an Dir kënnt net mat allgemeng, do kann elo jiddweree soen, jo dat ass hei, dat ass do, mee dat ass net de Problem an der Affär Dupont-Moretti. Do geet et ëm konkret Dossieren, déi och bei eis zum Deel, obschonn disziplinaresch, jo do ass et d'Cour, mee hie kann awer, wann hien awer dem Procureur général seet, maach deem eng Affär, a wéi ass et elo mat deem neie Gesetz, wou d'Parquete jo méi onofhängeg Ginn, on n'en sait rien. Da kënnt natierlech och déi nei Disziplinarprozedur derbei, wat iwwert den Tribunal, Tribunal disciplinaire leeft mat Appell, dat gëtt dann ganz nei geregelt. Also wéi et, Dir hutt mech gefrot, wéi et ausgeet. Et si Juristen, Affekoten souguer, déi mengen, et wär schonn 't wär geféierlech. Kënnt natierlech ni ni am Viraus soen, wéi et ausgeet. Vläicht huet en e gudden Affekot. Oh jo, en huet och, deen huet jo awer Kollegen, déi, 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 déi ginn herno och bis op Stroossbuerg. Mee generell kann ee soen, wann ee Frankräich kuckt, do fonctionnéiert awer iergendwéi de Rechtssystem nach ganz gutt, Stéchwuert Sarkozy. Wann een do kuckt, Ex-President, hallo. Jo, also Här Thoma, do kënnte mer, jo, also ech héiere jo, ech héiere jo och, oder ech gesinn um Fernseh, wéi gesot gëtt, déi Magistratur, déi ass esou politiséiert, datt déi jo all Kéiers mengen, se missten e Glas Schampes drénken, wa se erëm e Politiker knackt hätten. Mä da soen ech awer och, ja, ja, da kommen déi aner, déi soen, Politiker, Also, wann ech gelift, Dir hutt beim Fillon, also do, do hätt jo awer, dat Argument koum jo net, hei kucke mol, wat hu se bei deem François Fillon zougeschloen, just während also d'Wahlcampagne soll ugoen, klack. Deene Journalisten, déi, déi dann soen, déi, wou gesot gëtt, jo, mee déi, jo, et si Magistraten, déi, et gëtt jo awer ee Prozedursargument am Frankräich, De President vun der Republik ass inviolabel, dee kann net poursuivéiert ginn. Wann Dir elo eng delikat Affär hutt, déi elo bal un d'Platze kënnt, just ier dee vläicht gewielt gëtt, mä da musst Der Iech tommelen, soss kënnt Der eréischt no 5 Joer ufänken. Wou sinn dann nach d'Beweiser? Déi wäre jo alleguerte schonn, de Fillon huet jo schonn alles gemaach, fir, fir, fir elo do, do, do derlaanscht ze kommen. Mee déi Affär musst Der dee Moment maachen. A wann Der déi net vrun de Wahle waart, stellt Iech vir, dee gëtt zweemol erëmgewielt, da geet et wéi beim Chirac, da kritt en d'Affär 15 Joer duerno gemaach an da kritt e jo automatesch de Sursis. Chirac ass jo och condamnéiert ginn. Also et gehéiert zum gudden Toun am Frankräich, datt Presidente condamnéiert ginn. Ministere wuel net esou vill. An eise Chef, Staatschef, de Grand-Duc, deen ass inviolabel.